Ya nos tin, mi ta kere, cuarenta y pico aña caba organisando e pelicula den aire liber, dus ya el a bira mane un parti caba di nos actividadnan di vakantie. Dus biblioteca ya e ta custuma caba cerca nos clientenan tambe, nos tin hendenan vast cu ta bin tur aña bin wak e peliculanan. Dus e siman aki nos tin nos ultimo pelicula na aire liber, dus nos ta tin tres siman caba, esaki nos ta cera e siman aki y nos ta cera cu e pelicula di Minecraft the Movie. Dus nos tine djaranson nos ta na San Nicolas pa shetor y djaweps nos ta sere na playa pa shetor tambe. E peliculanan ta di mucha pero e ta un rato pa bo pasa den famia, dus e pelicula ta gratis, e ta manera bo ta wak e ta na aire liber, dus nos ta proyecte riba e e muraya, e ta gewoon gratis, dus e ambiente ta otro no, dus bo ta bin un rato cu famia Pa enjoy, bo por bin ku tanta, omo, wela, amigo, tur ta bin hunto i nan ta disfruta di un rato. Dus e ta un rato ku nos ken pa e famia pasa hunto, bo sa enjoy tog durante vakansi i dor ku e ta gratis e no ta kosta muchu. Nos ta bende snacks tambe na prijs di famia, dus nos ta invita nan tur pa pasa. Tin e pelicula, nos ta tin siman pasa pelicula di Dogman. Ku ta basá riba e stripboek di Dogman, dus nos tin e buki ta hopi pidi awokinan, e muchanan ta gustando, dus Dogman ta kohe no merkado. E ta un stripboek di koló hopi bunita i e e storianan ta masha pret mes pa lesa. Dus e a base di e stripboek nan a traha e movie di Dogman, dus esei ta un hopi leuk i e siman aki nos ta kaba ku Minecraft the movie, ku tambe nos tin bukinan di djele ku tambe ta hot. Dus si, nos ta purba tòg di mar'é na lesamentu. E nos ta invita tur hende pasa djaranson awor na na San Nicolas, na Biblioteca San Nicolas, pa shetor y djaweps na Biblioteca na Playa shetor tambe. Dus boso pasa un rato cu famia, cu ruman, cu cu tanchi, cu ten, cu tur hende bin cu nan. Y nos tin stoel aki nan, nos tin popcorn, e popcorn ta esun di mas dushi, nos tin cotton candies, snacks. Dus pasa un rato pa disfruta den famia.